l'expérience les plus dures de toute ma vie. Vous êtes toujours marié? Ouais, Toujours. toujours ensemble. C'est formidable. Comment se sont passés les quelques mois qui se sont écoulés depuis la fin de l'émission? C'était très mouvementé. On a eu des hauts et des bas. Mais on se serre les coudes. On est ensemble, dans le même bateau, depuis le début et encore aujourd'hui. Votre couple était très apprécié des téléspectateurs. Vous êtes adorable. Avez-vous ressenti une certaine pression en vous disant qu'il ne fallait pas les décevoir? Non. Je voulais juste faire de mon mieux pour que cette histoire d'amour fonctionne. C'était une obsession unique. Quand Courtney est entrée dans la salle de mariage, j'étais sous le charme. Juste avant, je suis prêt à mort. Mais là, je me suis dit, c'est peut-être la plus belle chose qui me soit jamais